Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. E promesa di Dios ku nos ta bai reklamá awe meinta ta keda den e buki di Yòb kapítulo unu, versíkulonan ocho i diesdos. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Laga nos resa. Kerido i bon Dios, ta hopi difísil tin biaha pa nos por mira ku ta abo ta permití e kos di mas pió sosodé den nos bida. Tin biaha nos no por aseptá ku bo ta laga e enemigu hasi loke ku e ke den nos bida. Pero e bida di Yòb a laga nos komprondé awe mehinta hopi kos. Hasi nos manera Yòb awe, Señor, pa nos tambe por bisa meskos ku Yòb, ku Dios ta duna i Dios ta tuma, bendishoná sea e nòmber di Dios. O Señor Dios, Hasi kada unu di nos fuerte meimei di e pruebanan duru i mustra e enemigu ku di bèrdat nos ta un yu di Dios ku ta para pa abo ni maske kon duru e pruebanan bira den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Despues di e orashon aki, mi ke invitá bo pa lanta awor. No desmayá, pero sea enkurashá i sigui reflekshoná riba Yòb kapítulo unu, versíkulonan ocho i diesdos. Un dia bendishoná! Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.